Fundashon E Hende di un forma prodeo ta defendé interesnan di kasnan di pueblo ku ta propiedat di gobièrnu pa bende i hür. Den un palabra, Fundashon E Hende ke salbaguardiá servisionan di bibienda na un manera hustu i korekto. Sintonisá pa bo tambe ta bon informá. Tur djarason di shetor pa ochor di anochi aki na bo emisora Radio Delta 92.7. Un programa produsí pa Fundashon E Hende ku diferente invitadonan. Dirigí i presentá p'e defensor inkansabel pa hustisia sosial, señora Ardith Merien Martha. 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 Avenochi nos ta start mesora manera nos invitacion ta bisa cu nos ta bay papia en extenso eigenlijk tur hende tabata puntra mi pa basta dia con a para cu e status di e cas cu nos como famia Merian mester a entrega na Fundacion Cas Popular. Anto tur hende ta puntra kon a para ku e kaso ei, awe nochi nos ta bai den detayes i nos lo konta bo enkele kosnan ku te ainda nos no a konta den publisidat den su totalidat. Ta p'esei tur hende keda pendiente pasobra awe mi ta duna e kontestanan i splikashon anto asina pa nos por kontinuá ku e kaso. Despues ku nos duna kabi duna splikashon, nos ta bisa serka ku awor aki nos haña fecha pa nos kontinuá ku e kaso. Nos ta bai ku un korte komersial pa esnan ku a hasi e programa aki posibel, anto djis nos stay bèk, anto nos ta bai start mesora. Ban habri nos kurason i risibí e enkanto i bunitesa di bida. Nos di Seguro di Entiero El Consolador sa ku kada momentu den nos bida ta unu spesial. P'esei, laga kada momentu konta! Prome cu solo sali, nos porta ta abri aki na supermarket. Bon bini pa duna servicio na grandi y chiki. Cliente ta rey, t'esey ta nos ley. Bon bini ta bon, bon bini ta bon. Bo canta warda bo, ni bo ta warda pa drenta. Dushi fruta, berdura fresku, tur sorti karni, belèk barata, pan kayente, buska di bo dushi krioyo. No bai niun kaminda, ta bon bini ta bo kas. Wow! Nos tin ku kòrda tambe riba Amaryllis Boutique, pegá ku Pump Station. Riba Cascoraweg, pa e damanan ku ta gusta bisti pertinent, ordent, einan na Amaryllis Boutique semper bo ta haña surtidonan eksklusivo ku telanan di kalidat pa asina bo por hasi bo eskoho. Ta p'esei nos ta invitá bo pa pasa na Amaryllis Boutique ku ta keda pegá ku e pompstation riba Cascoraweg. I nos ta start mesora ku informashon. Ta asina ku tur hende ta rekordá ku na aña pasá den yüli ku tabata tin un sentensia devastador kontra. Nos famia Merian Martha tokante entrega di un kas di pueblo ku nos tabata tin 53 aña ta paga hür i biba. Anto a kai un veredikto ku no tabata na nos banda, anto nos a hasi uso di e posibilidat pa bai un huisio sumario, anto pa pidi korte e wes den momento ei pa mantené e posibilidat pa e ehekushon no tuma lugá te ora ku e kaso mes kaba kompleto den su totalidat. Nos no a logra, anto nos no a logra pasobra na kaminda tambe pasa hopi kos, entre otro mi ta tin abogado Meester Arthur Herrera ku na kaminda pa e kaso mester sirbi den korte tabata tin dos kosnan ku tabata ku a sosode ku mi no tabata di akuerdo kuné. Anto esei a nifiká ku mi a traha un karta, anto m'a pone e lokenan ku den mi konsepto no tabata kai na nos agrado. Anto ora nos a pone esei, nos a pone ku eseinan ku e meta spesífiko pa nos por logra na hasi mas tantu posibel pa e kaso ta na nos banda, ke men pa drecha e kontenido. Anto esei a nifiká ku sorpresivamente a bini un email ku a bai pa korte i tur sobranan envolbí ku e ta desistí di e kaso di famia Merian Martha. Huntu ku esei el a desistí di e kaso ku e tabata dirigí pa Fundashon E Hende tambe. Nos a manda un komishon. Pa bai papia tokante e kaso di Fundashon E Hende, kaminda ta basta hende ta enbolbí, anto enfrente di un sala yen el hasi proposishon pa tuma sèn, anto pa e por a hiba e kaso, anto e komishon ei no a logra pasobra su meta tabata ta ku e por sigui si ke e kaso di Fundashon E Hende i ku Fundashon E Hende, pero su meta primordial tabata ta ku e komishon mester a desistí di mi persona komo esun ku ta guia Fundashon E Hende i esun ku ta para komo presidente di Fundashon E Hende. E ora ei no a yega na un konklushon kaminda por a kontinuá pasobra e komishon no a bai di akuerdo. Anto es mas, e argumentonan ku el a trese dilanti no ta ta argumentonan ku por a konvensé niun hende. Ku otro palabra, e ora ei e fundashon e hende su kaso a keda sin defensa, anto dia ku ami, ku mem nos famia, a pèrdè e kaso den korte, lokual hopi hende no tabata sa, nos mester a presentá den korte sin abogado. Pasobra den un siman i tempu nos mester a kompilá tur e asuntunan pa nos por presentá na korte. Mi a presentá personalmente na korte. Tin kosnan ku korte a bai di akuerdo, pero na final e sentensia ku korte a duna, El a ratifiká ku e loke e promé korte a bisa ku nos tin ku bandoná e kas i entregá e yabinan ta keda válido. Entretantu nos ta tin e kaso nos a entregá un defensa pa bai hoger beroep tokante e kaso ei. Anto entretantu e ora ei e kaso a keda pendiente pasobra nun di e dos kasonan no tabata tin defensa. Anto, entretantu, e echo ta pa ta ku nos mester a entregá e yabinan di e kas huntu ku e kas. Nos no a hasi niun dia difísil, manera e sentensia di Korte di Huisio Sumario tabata konosí, nos a laga sano huisio prevalesé i madures i nos a manda un e-mail pa e abogado di Fundashon Kas Popular pa bis'é ku nos ta entregá e kas dies di sèptèmber di aña pasá. Ke men ora nos a manda e mail p'e pa bis'é ku òf e informashon p'e ku nos ta entregá e kas dies di sèptèmber, nan a manda kontestá ku nan no ta aseptá pa entregá e kas dies di sèptèmber, pero nos mester entregá e kas ocho di sèptèmber, pa mas tardá tres or djatardi. Nos a bai di akuerdo mesora, Pero solamente nos no a bai di akuerdo ku e echo ku Fundashon Kas Popular a bisa ku nos mester entregá e yabinan den un envelòp na Fundashon Kas Popular. Anto nos a splika ku meskos ku a tuma e yabinan ora a haña e yabinan komo entrega di kuminsamentu di hür 53 aña pasá ta un un hende di gobièrnu a bin duna e yabinan anto asina ei huntu nan ta kana rondó den e kas i mustra bo kiba haña. E ora ei nan a manda kontestá bèk ku nan a yega na akuerdo ku e entregamentu di e yabi ta bai pa na un deurwaarder. Anto nan a bisa nos ku e deurwaarder, señora Rawlings, Sonali Rawlings ta esun ku ta bin tuma e yabinan. Nos a bai mesora di akuerdo. Ocho di sèptèmber, señora Sonali Rawlings komo deurwaarder a presentá na e kas. Nos a sinti, nos a ward'ele i nos a, manera nos a pidi, nos a dun'é un, nos a pasa den e kas kompleto, tantu paden i pafó kuné, pa e por konstatá ki nos a entreg'ele. E pasamentu rondó i promé de paden i pafó di e kas a tuma su minütnan pa por a pas'é, mas o ménos un binti pa mei ora. Pasobra nos a repasa den e kas i splika tur e baibennan rondó di e kas. Na final di e enkuentro, señora Deurwaarder Sonali Rawlings a bisa nos ku nos ta bai haña un proses verbal di e loke nos a repasá huntu awe. El a splika aserka ku e proses verbal lo no wòrdu entregá mesora, pero e ta wòrdu entregá mas tardá djes no, promé 12 di sèptèmber riba un djabièrnè. Pa mas tardá dia 15 sèptèmber ku ta riba un djaluna. Dikon? Pasobra e tabata tin komo deurwaarder trabounan ke mester hasi bai hasi na Boneiru, anto lo e tuma kontakto pa entrega di e proses verbal. Nos a bis'é tambe aserka ku ta tin dos palu di kologá Waya di paña na dje ku ta kologá paña, nos a splik'é ku pa motibunan no alkansabel, pasobra nos nos a paga un hende pa saka nan, nos no a saka nan, anto ora el a palabrá ku nos ku nos ta yam'é i nos a traha un sita, anto e ta sòru pa ora e t'ei nos por saka e palunan di waya i paña. En espera di e. Proces verbal, Nos a yama e ora di djabièrnè, dia 12, nos a puntra ku si te mes ta trese e proces verbal òf ku unda nos tin ku pasa tum'é. Anto ora e deurwaarder Sonali Rawlings a kontestá nos lo siguiente, El a bisa ku no el a tuma e desishon ku nos no ta bai haña e proces verbal mas. Nos a puntr'é ku ta asina ta kibra palabrashon, anto kibra derechi, el a bisa, el a ripití ke no ta entregá e proces verbal mas. Tabata un desepshon pasobra e deurwaarder a drenta amenamente na nos kas, òf na nos eks kas ku nos tabata hür, el a tuma huntu ku nos e status di e kas paden i pafó. Anto awor nos no haña niun komprobante te ku fecha di ayera ku ta splika ku el a tuma e kas, el a tuma e yabinan i kiko mas a sosodé. Anto nos no a akseptá e ora ei ku el a bisa nos ku e no ta duna nos e proseso verbal i nos a bolbe yama, anto el a pidi nos pa bin kontr'é na su kantor na kas di korte. Ora nos a bai kas di korte, korte na korte nan a splika nos. ku e señora ta bin entregá kos na korte pero no ku einan ta su kantor, anto nan a splika tambe ku una bes ku korte a dikta un sentensia esei ke men di e responsabilidat pa ku e kaso ei no ta den man di korte mas ni den kas di korte. Nos a komprendé mesora, nos a bolbe tuma kontakt, anto ora nos a tuma kontakt el a splika nos ku nos a aserká Fundashon Kas Popular, abogado señor Bert, Meester Bertie Braam pa e proces verbal, di cual nos a haci tambe mesora, nos a manda un email cu te cu awe, na momento mi cu mi ta conta e historia, e no a reacciona riba e email pa bisa si nos ta haña e proces verbal si of no. Consecuentemente nos a dirigi nos mes, como famia Merian Martha, nos a dirigi nos mes na oficina di Defensor di Pueblo, Ombudsman. Ombudsman a bisa nos cu e no por haci nada den e caso ey pasobra si bo tin kehonan contra deurwaarder bo mester ta seca presidente di corte pa medio di un carta. Anto esey nos a haci, nos a traha un carta, nos a splica kico a pasa, anto nos a splica cu te awe nos no te cu fecha di ayera nos no a haya e proces verbal pa nos sa kico a wordo skibi di nos, anto con nan a describi cu nan a tuma e tomo di e cas. Consecuentemente ora e. E karta a kondusí, pasobra nos no ta hende ku ta hiba lucha diariamente den korte manera un abogado versá òf manera abogadonan versá. Dus nos a traha nos karta simpel, solamente nan a bisa ku nos mester entregá e karta na bali, nos a hasié, nan a stèmpel e duna nos. Anto ora nos a bin haña ku e kaso tokante e kontenido ku nos a splika di deurwaarder Sonali Rollins lo a wòrdu tratá ayera mehinta pa kuartu pa dies na kas di korte. Ayera nos a aparesé, tantu deurwaarder Rollins komo mi persona a aparesé na kas di korte pa e kaso. E wesnan a kuminsá hasi sierto preguntanan. Entre otro, fe i salida nan a puntra ku si no lo tabata bon pa e kaso aki wòrdu será mas pronto, mas lihé posibel. Anto konsekuentemente nan a bin ku e proposishon, nan a puntra e señora ta kiko ta kost'é si e manda e. E proces verbal pa nos pa medio di email. Nan a puse ku si e mand'é via email no tin gastunan mará na dje, ku si ora bo mand'é personalmente ora si por tin gastunan mará na dje. Anto el a splika ku e ta un deurwaarder, ku e ta traha mará na reglanan, anto ku e no por duna, e por a duna nos e. E proces verbal, anto el a manda nos acerca señor Braam, anto pasobra e mes lo no ke ni por a duna nos e proces verbal. Anto el a splica acerca cu e señora no kier a compronde, anto e señora a rabia. Tur e lokenan ke el a conta eigenlijk den e frase chikito ey na corte ta engaño. Pasobra un kos tabata visibel ta ku nos ora nos a ta tin e entrega di e yabinan ta tin hendenan presente na e kas ku a mira tur e bai bin den e kas ku nos mester a entregá. E ora ei den un splikashon kòrtigu na korte, korte tuma e desishon ku e tin ku manda e proses verbal. El a puntra mi Corte a puntra si mi logra haña e proceso verbal si por cera e caso ora e no tin caso, anto el a splica cu e ta dispuesto pa manda e proceso verbal, e ora e como nos cu a manda e carta pa corte, nos a bisa si nos haña e proceso verbal pa nos e caso ta cla. Y berdad manera nos a palabrá ayera na cas di corte durante e caso, e proceso verbal a worde entregá ayera merdia mes. Nos a ricibi esey, pero den e proceso verbal ta tin un pasashi. Kaminda ta bisa ku foto fotonan ku ta pertenesé na e proses verbal ta wardá. Anto el a splika tambe ku e lokenan ku nos a duna komo splikashon i defensa ora nos tabata entregá e yabinan, esei tambe kaminda tabata nesesario, el a pone e remarkenan. Pero den e proces verbal no tin niun remarke di famia Merian Martha, anto e potretnan ta forma, e ta bisa e potretnan ta forma parti integral di e proces verbal. E ora nos a manda un email awe mehinta pa splika ku falta dos komponente di e proses verbal, ku ta e fotonan, anto ku aserka falta e splikashonnan ku nos komo e a demandá a òf ku nos ku a entregá e yabinan lo tabata mester a haña. E ora ei korte a manda splika nos ku nos a yega na akuerdo ku e proses verbal ta wòrdu entregá i no tabata tin palabrashon di kontenido di e proses verbal. Tabata bo ta keda boka habrí pasobra ora bo haña un karta, si e karta ta bisa enserá tin un chèk, e karta ta manda un splikashon pa bo ta bisa bo enserá tin un chèk na tantu balor. Bo mester haña e kopia di e chèk na tantu balor den e karta, sino e karta no ta kompleto. Bon, nos a repasá esei ku nos abogadonan, anto nos no ta bai hasi difísil, pasobra e loke nos tabata ke komo base ta e proses verbal, anto e otro asuntunan ei ku nos a bisa ku a keda afó ku nan no a duna huntu ku e proses verbal, Eseinan ta bai wòrdu atendé dor di abogado. Mi ke djis ilustrá pasobra den e programa aki mi tabata tin un deurwaarder un bia ta duna un kátedra di splikashon di nan trabou, Deurwaarder Ramazan. El a splika ku nan tin ku hiba nan maneho na un manera mas transparente posibel, limpi, pasobra nan ta huramentá na nòmber di Rei. El a splika aserka ku e pueblo no mester mira e deurwaarder komo un buman i su enemigu. Si tin kosnan ku bo no ta komprondé, si tin kosnan ku e deurwaarder hasi ku den bo konsepto no ta korekto, reklamá. Of hiba e keho un kaminda pa bo haña un solushon òf pa bo haña un splikashon ke loke bo ta hiba komo reklamo no ta korekto òf bo a mir'é for di un base otro. Ke men sali for di e programa ei, ku tabata un katedra di programa ku asta hendenan a pidi ripitishon di e programa, nos a hasi nos tarea di kas, Pa exigí di e deurwaarder pa duna mi un comprobante di entrega di e yabinan cu pa medio di corte nos mester a entrega. Cu primeramente nan ta take pa nos hiba e yabinan den un envelop na Fundacion Casa Popular, anto despues ora cu nos a bisa cu nos no ta hiba e yabinan den un envelop sin mas, si nun hende mira e estado di e cas, Anto e ora ei e deurwaarder a bini na vigor. Pero ayera simplemente mi a bolbe constatá ora abo como suidadano ta haci calke tramite, purba moda di seyé, purba moda di hacié mas corectamente posibel, pasobra mi por a kere mi orea ora e señora a bisa ke tabata dispuesto, na simplemente bisa ke tabata dispuesto pa duna nos e proces verbal cu nos tabata angelá for di 12 di september 2025 te ayera merdia nos a hañ'el e proces verbal. Ke men nos a logra, nos a logra saca e proces verbal for di man di e deurwaarder ey cu ta señora Sonali Rawlings, anto awor aki. Ku otro palabra, manera bo a bisa den e proces-verbaal tin componentenan cu nos no a ricibi, anto esey nos a laga. Entretanto nos a manda tur e asuntonan aki, pasobra nos caso ta pendiente pa sirbi den hoger beroep, anto esey lo keda den man di e e abogado. Nos di nos banda ta trankil, pasobra bèrdatnan lo subi mesa sigur. Anto bèrdatnan ku ta bèrdatnan palpabel, anto mi ke mustra pueblo tambe dor di splika esaki, si bo ta un suidadano ku ta sali pa bo derechi, ku ta buta kultura di miedu un banda pa bo papia, pa bo defendé bo kaso, Ta e kosnan aki bo ta topa den kaminda ku hende ta bisa, Laga nan pa Dios. Ai no. Ami no yu pasobra ora bo wak nuenan ta yuda bo, nuenan ta para bo tras. Ta esakinan ta e kosnan ku ta hiba e pais atras. Pasobra un deurwaarder ta un un hende ku ta Traha pa sosiedat un trabou presioso imparsial. E tin ku hasi e kosnan ku ta su reglanan di trabou na un manera rekto. Anto un deurwaarder ku sinta dilanti kuater, kuater hende komo testigu a tende bo bisa ku bo ta entregá e prosèsverbal 12 di sèptèmber 2025 pa mas tardá 15 sèptèmber 2025, anto despues bo ta drei palabra, a bisa ku bo no ta duna e prosèsverbal mas, anto ayera den korte bo ke hunga komo e dama deurwaarder desente, sòri. Ami no tin niun boka di papia bon. Dikon? Pasobra bo a herida mi, bo a herida nos famia. Bo ta gaña riba nos. Anto, e gañamentu a konkluí ku awe nos tin e proseso verbal den man, pero tin komponentenan di e proseso verbal ku nos no a haña. Pero, manera mi a bisa, e abogado a splika mi ku e parti ei lag'é den su man numa, pasobra nos tin ku kontinuá defendiendo e kaso ku nos a sigui den hoge beroep kontra e tomo di desishon, man ku engaño, trapamentu di lei a tuma lugá kontra nos. Nos no ta bai den e kontenidonan di e kaso, dikon? Pasobra nos ta respetá ku den un demokrasia bo tin ku defendé bo kaso den korte, anto ta p'esei tin e wesnan ku ta bai tuma e desishon tokante kontenido di e kaso. Pero, mi ta bole ripití, kultura di miedu, Kultura di miedu di habri bo boka i papia i formulá bo defensa, si bo no tin e kurashi i bo keda mantené e asuntu ei asina, nos pais ta sigui bai atras. Pasobra bo ta haña hendenan manera den e kaso aki a sosodé ku ta chèns teken, nan ta tuma chèns, anto despues nan ta sukumbí. I a base di e echo ku nos no tabata tin miedu, anto nos a informá ku nos por haña nos derechi, mi por mi mi por bisa ku Ombudsman a guia nos bon, pasobra el a bisa e mes no por mete, pero el a siña nos si kon pa kana pa mete. Nos a mete, e resultado ta konosí, señora Rawlings, Sonali Rawlings mester a entregá e prosèsverbal ayera tardi konforme palabrashon ku nos hasi na korte. Anto korte a splika seka e manera di mas bunita tabata ta pa sera e kaso. Komprondé e koi. Korte a bisa e manera di mas bunita tabata pa sera e kaso. Anto mesora el a bai di akuerdo. Ku e ta manda e proces verbal a la korte a puntr'é pasobra bo ta skibi ku ma entre otro ta tin gastunan mará na dje, anto nos komo Merian Marta mesora kontestá si ta tin ku paga pa por a risibí e proces verbal e mester a bisa anto nos ta dispuesto pa paga pero korte a bisa pa manda un karta pa mail na un manera digital, en tin kosto mará na dje. Anto e tambe komo deurwaarder a bisa mesora no e ta bai manda e karta. Pero el a hung'é tòg na un manera ku el a manda e prosèsverbal sin e dos komponentenan ku ta e fotonan integralmente ku ta mará n'e prosèsverbal, e no a manda nan. Anto plus el a bisa aki aya remarkenan di Merian a wòrdu inkorporá, pero nos no por a haña ni aki ni aya niun remarke pa e famia ku a entregá bo e yabinan i e kas den bo man. Ni i ni a. Nos no ta bai den kontenido di e proseso verbal, pasobra e proseso verbal tin ku wòrdu atendé na un manera kuerdo, anto esei ta sosodé pa medio di e kaso den korte. Esei ta e kaso di famia Merian Martha. Ora ki nos a yega asina leu ku nos por dal e stapnan, entre otro nos a manda karta kaba pa abogado Herrera tokante e kasonan ku el a deshasí di dje den un siman promé ku bai korte. Nos a tuma nos informashonnan, anto a base di informashonnan ku nos a tuma, nos ta bai sigui kana e proseso. Entre otro nos ta bisa tur hende ku ta skucha, tur hende ku a yuda pa kontribuí p'e kaso kana den korte, tur hende ku a buta e sinkuenta florin konosí ku a bai pa e abogado. Entretanto nos a pidi e sèn pasobra No a traha p'esèn, anto na kaminda a para e trabou ku e mester a hasi. Nos a manda pidi e plaka ei bèk na dos okashon, esei no a sosodé ainda. Awor aki nos tin ku bai aselerá pa e asuntunan ei haña klaridat, sea klaridat si nos tin rason òf klaridat ku e plaka ei tin ku bin bek pa e pa nos sigui defende e kousa ku humildemente, noble, na un manera noble nos a inisiá den Club Pichel, despues nos a bai den reunion den APFO, e abogado tabata presente, e abogado a mira e pueblo humilde a ronkoná su sinkuenta florin pa stòrt den e fondo pa por paga e e asuntu di e kasonan den korte. Anto awor sin bo a defendé e kaso den korte, sin bo rònt af, bo ta bisa bo no ta defendé mas pero bo ta hasi intento pa entregá e plaka. E solamente su meta principal tabata ta cu Ardit Merian como presidente di Fundacion e hende mester worde hala un banda, anto ora e otro hendenan cu ta apto lo e ke bay cu nan seca gobierno, entre otro manera el a splica seca Minister Cooper pa regla e cos ey na mesa. Anto hendenan cu a bin reunion despues gewoon tabata echt verdriet I hari ta tin ta hari pasobra nan ta bisa bo ta tin tur tempo ku bo por a bai mesa ku gobierno te mes komo Meester Herrera a splika den sala yen ku basta di laga tuma un pasa berguensa na man di gobierno mester buta e ultimatum anto ora pa nos start e kaso na korte i esei a sosode. Ke men di esei ta e status di e dos kasonan. E kasonan ta sigui, e abogado nobo ta, manera el a splika, ta hasi su máksimo esfuerso, tin kosnan ku el a konstatá tambe ku lo por a mester wòrdu remediá, entre otro e kaso ku a wòrdu entregá pa Fundashon E Hende mes tin basta kos ku mester wòrdu remediá na dje. Nos ta kontinuá ku asuntunan di kas, manera mi a splika na vários okashon, traspaso di kasnan di pueblo ta inevitabel. Bosnan sa den e siman di djarason pa awe djarason, maña 243 hende ku ta puntra mi ku nan a mira e aviso di Fundashon Kas Popular. Kaminda nan ta bisa si bo ta biba den un kas ku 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 FKP tin di haber kuné, bo por kumpra e kas, anto nan ta manda bo yena e korespondensia digital anto pa nan por kontinuá ku bo petishon. E asuntu ei ta un abuso flagrante pasobra e hende ku por bende kas di pueblo ta gobièrnu. Gobièrnu a manda un traha un lei anto e lei ta bisa e úniko hende eksklusivo ku por bende kas di pueblo ta gobièrnu. Kon bo por kumpra e kas? Bo tin ku aserká ku e petishon pa kumpra e kas òf gobièrnu tin ku propagá pa bo kumpra e kas. Awor, e manera no transparente ku esei ta wòrdu, e mensahe ta wòrdu mandá den pueblo, anto e hendenan ta keda den un inseguridat pasobra nan no sa kon e kos ta bai òf e kos ta hinká den otro, ta un bèrgwensa pa gobièrnu lokal. Pasobra e benta mester bai ku transparensia, Claridad no pa e cumprador so, e pueblo den su totalidad tin derechi di sa kico, na ki manera su cas di pueblo ta wordo bende. Pasobra e cas di pueblo a wordo traha cu placa di nos sociedad. E no a wordo traha cu placa priva cu bo ta tene cos ei boy deken cu laken. Es mas, nos ke splika ku ora bo ke kumpra un kas ku bo bai na un makelar, ta na un manera transparente ta ofresé bo e kas, ta yena e dokumentonan konserní i pa e makelar mihó fe ora bo a kai sinta bo firma ku bo ta kumpra, pasobra ta bende e ta bende. Awor aki tin un skuridat ni e miembro di parlamentonan ku ta sintá den parlamento na nos nòmber pa hiba defensa pa nos, ni nan no sa ni por splika bo kon e benta di kas ei ta bai. Asina leu nos pais a yega. Ku un propiedat, poko di nan ta kuestioná propiedat, UTS, Kon el a wòrdu bendé? Bai flow? Awor ki tin kas di pueblo, tin manera merkado liber, pero niun hende no por sali i splika kon e merkado di benta ei ta hinká den otro. E kos a bira un tabú pa tantu e hende ku ta biba den e kas ku ke kumpra e kas, komo e suidadano ku tin derechi sa komo ta atendé ku bai ben ku ta propiedat di pais. Ora e ta propiedat di pais, e ta propiedat di nos tur. Nan ta violá e regla básiko ei i nan ta violá ku tin openbaarheid van bestuur. Tur kos mester ta transparente. Awor, esaki e pida aki Mi ta referí na señor Peterson, ku ta un abogado di basta trayektorio, ku poko di masha amplio a sa di splika kuenta di screening, etcetera, etcetera. Awor e persona ei, Peterson, ta presidente di e direktiva ku ta sinta na Fundashon Kas Popular, un direktiva ilegal ku ta sinta na Fundashon Kas Popular, bo no ta haña pa un hòmber ku tabata bringa pa un Kòrsou fuerte i outónomo. Bo no ta haña ku abo tin ku sòru pa e informashon ei bin pa e suidadanonan por bira fuerte i outónomo den nan pais. Tur hende ta keda puntra bo, anto berdad nos como Fundacion e hende no por bisa no, no bay of no yena, nos no por bisa si yena tampoco. Dicon? Paso e contenido no ta conoci y hendenan cu a yena ta bisa bo cu nan a keda den un Inklaridat, pasobra nan no ta komprendé nun pataka, anto Tin yen sifra ta skeiru, anto yen debe ta bini aserka riba e kas ku e hendenan a aspirá ku nan por kumpra na e forma ekonómiko manera gobièrnu a pone, anto teniendo na kuenta ku tur e añanan ku no tabata tin mantenshon den e kasnan ratifiká pa gobièrnu, ratifiká pa Fundashon Kas Popular, anto. Nada no ta sali afó. Niun kos no ta sali afó. Awor, mi ta bolbe referí, si bo tin kultura di miedu, sea bo ta keda sin kumpra e kas òf sea bo ta buta tur, bo ta yega na un un palabrashon pa kumpra e kas fuera di loke lei ta splika i òf bo ta keda sin kumpra e kas òf na un manera òf otro bo ta wòrdu perhudiká. E kultura di miedu mester kita, anto kita, anto enfrentá parlamento pa parlamento bisa bo, e tin derecho di bisa bo ora e bai puntra gobièrnu ta kon e benta ei ei ta bai. Pasobra simplemente bèrdat loke nan a buta den e komo aviso, bo tin derechi di kumpra e kas, pero bo derechinan ta ankrá i spliká den un lei. Anto e lei ei ta ampliamente konosí, pero ora nan yama sierto hendenan ku a bai i nan a splikashon, E lei ta wòrdu flagrantemente violá. Esei ta e parti esenshal ku mi kier a splika di e tur e hendenan ku a yama òf manda e appnan ku e aviso ei i puntra kon ta sigui òf ki konseho por duma. Esei ta loke nos a splika, nos por a splika awenochi Pasobra e detayenan a fondo kon henter e nan sistema ta hinká den otro, esei no ta konosí. Nos ta bai pa e korte komersial i djis nos tin bèk. Ban habri nos kurason i risibí e enkanto i bunitesa di bida. Nos di Seguro di Entiero El Consolador sa ku kada momentu den nos bida ta unu spesial. P'esei, laga kada momentu konta. Prome cu solo sali, nos porta ta abri aki na supermarket. Bon bini pa duna servicio na grandi y chiki. Cliente ta rey, p'esey ta nos ley. Bon bini ta bon, bon bini ta bon. Bo canta warda bo, ni bo ta warda pa drenta. Duchi fruta, berdura fresku, tur sorti karni, lek barata, pan kayente, buska di bo duchi krioyo. No bai niun kaminda, ta bon bini ta bo kas. Wow! Nos ta bek, anto nos mester recorda bo un bia mas riba e cas pa damanan pertinent ordent riba e pagina exclusivo di Amaryllis Boutique cu ta keda pega cu e pompstation na Cas Coraweg. Si, awor nos ta sigui ke programa mes, su contenido, esnan ku a yena pa forma parti di e kaso pa kompra di nan kas, nos ta yama nan danki, anto e proseso ta andando, anto keda pendiente pasobra nos ta bai sinta e hende, nos ku ta e hendenan ku a yena ta bai sinta huntu anto pa nos palabrá un ke otro. Esei ta sosodé Spes di otro siman djarason ku nos tin un reunion komo Fundashon E Hende ku e abogado, anto ora nos ta e instrukshonnan, anto nos ta informá tur hende. kon e asuntu ei ta bai kontinuá. Nos ke splika tambe ku e asuntu mas i mas nos ta haña hopi pero hopi reklamo di e asuntu di entre gobièrnu ku Fundashon Kas Popular ta kobrando miles i miles di florin pa gebruiksrechten ku ta un lei ku no ta eksistí mas. Nan ta but'é bo e kapa di uso di tereno. Anto ora nan ta kobra bo, nan ta kobra bo ku forsa retroaktivo di tantu añanan, pero nan ta konta si ku tantu añanan e kanon tabata bal algun sèn. Nan ta buta un suma hopi haltu aworakí, anto esei lo perhudiká bo, pasobra mayoria hende ku a kumpra un kas ku a keda paga, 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 nan a paga kasi kuarenta aña di nan bida nan a paga riba un kas di pueblo. Nos tin un kliente ku kontrali na loke nos a palabrá ku nos no ta bai den e kasonan tantu a fondo asina nos ta rekomendá e hendenan di tuma un abogado, pero e kaso aki nos mes a disidí di buska tur e dokumentonan buta aserka e persona ki na aña diesnuebe 98 a haña un kas pa kumpra ku tabata bal 65 mil florin. E persona aki lo mester a paga e kas den 20 aña. Ora e señora tabata seka di kla pa paga e kas, di repente nan a yam'é, bis'é ku su saldo di e debe ta un suma. Anto nan a buta yen komponente mas aseka, e debe bira mas o ménos un debe di 34 mil florin. Anto e debe ei e mester bore e mester a bole pag'é di nobo, kompletamente di nobo, pa un periodo di 9 aña. Ora bo konta na tur kiko e señora a paga p'e kas di 65 mil florin, e señora a paga na tur hòmber na bei kasi 245 mil florin. Anto nos ta papia di un hende ehemplar ku por demostrá bo ku pruebanan ku tur su pagonan tabata bai manera palabrá fiho fiho tur luna. 245 mil florin pa un kas ku el a kumpra 65 mil florin. 245 mil florin. Gobièrnunan, bo tin bèrgwensa. Parlamento, bo no tin wowo, bo no tin orea, bo no tin oido, bo no tin sentido, bo no tin amor pa hende, bo no sa den kiko bo hendenan ta pasa ku un instituto ku ta roba hende. Pasobra e kos ei bo no por definí nada otro ku ta un robo establesé den bo pais, ku tur hende ta bira i tapa kara lag'e bai. E mesun persona aki a paga seguro di kandela i riesgo pa tur e periodonan ku e ta paga e kas komo kumpradó di e kas, el a paga den e montante ku e ta paga, e ta paga seguro di kandela anto seguro di riesgo si nunka a haña un pólisa i nunka a haña un komprobante ku e ta sigurá i kon e ta sigurá. Ora el a kana buska informashon, e informashon ta bisa na Enia ku FKP ta operá komo un broker, anto na komo broker di Enia, anto gewoon laba man hasi ku nan no ta responsabel. A lo largo ora e hende a para ariba pa e por haña un komprobante, nan a dun'é un komprobante di 2 aña di seguro ku ta na fin di a paga e loke nan a akordá ku e tin ku paga tur fin di luna. Anto mira nu hende un kai fei nan stul. Fei na aña 98 te na aña 2023 riba un pago pa luna di 645 florin, despues nan a cambi'e haci'e mas alto, 675 florin. E interes enbolbí tabata ta 10%. Wes den resien den un kaso den korte a bisa ku e fundashon ei ta chupa sanger di hende pasobra su persentahe di interes ta mas haltu ku bankonan lokal. Anto nan a defendé bisando ku nan tin e outorisashon di Banko Sentral pa fungi komo un banko meskos ku bankonan lokal registrá. Wes a mustra nan bai wak bosnan statutonan inskribí dispensa na Kámara di Komèrsio ku ta bisa ta pakiko bosnan a lanta. Anto el a bisa nan, Rekordá boso mes i mira bosan kara den e palabra popular. Popular ke men pa sirbi komunidat. Parlamentarionan, gobièrnu, bosan no tin bèrgwensa. Wes a reklamá e koi, anto te ainda tur hende ta sinta ku man krusá, pasobra aparentemente Esnan, e ministerionan ku Fundashon Kas Popular ta kai boi dje, ta sinti man, ta sinta ku man krusá, lam lam, laga e pueblo horka i hoga. En tin kòntròl. A yega e ora ku despues di risibí òf tende tur e kehonan den sosiedat aki, Mester sali pa pueblo. E kua instancia e ta, nos no sa. Si e ta Openbare Ministerie, Landsrecherche, RST of Defensor di Pueblo, un palabra tin ku kai. Pasobra E hendenan ta kobra impuesto ku forsa retroaktivo 20,000 florin, anto ora e hende bai puntra na ontvanger pa mustr'é ku es plaka ei a wòrdu depositá nan ta bis'é bo no mester a paga nada di uso di tereno pasobra bo nòmber no ta skibí aki i bo no tin registrashon seka nos. Anto pa kolmo boso ta paga tende ki un ámtenar ta bisa bo. Pa colmo boso ta paga, anto e placa no ta bini, placa di belasting, no ta bini den caha di gobierno. Ke men cu e sistema aki, tur hende por skibi un papel, anto bin cobra otro belasting, cu ta un cos grave. Sin control, bo ta manda bisa un hende cu forsa retroactivo di 20 aña, 23 aña, 30 aña e tin cu paga gebruiksrechten. Recien wes a puntra nan cu nan no tin berguensa, pasobra ora bo ta cobra un hende, ni maske e cobransa ta legal, ta bo deber di splica e hende riba verjaring, cu caducacion, wes a bot'e riba papel pa nan, pero nan no ta aplik'e, dicon? Pasobra e gobiernonan di turno, cu esun actual tambe, silenciosamente ta sigui laga e trein core. Awe nos a bolbe habri boca, e asunto di cu nos ta papia aki di dje, lo ta bay sin mencion, pero e asunto aki si lo mester bira un test case pa wak Kiko nos sosiedat ta para p'e? Si e ta para pa bagamunderia, abusu di hende, pasobra tin, nan ta bisa yen sort di abusu ku ta kontra hende, ta wòrdu kontrolá, pero abusu gobernamental kontra hende tambe ta abusu ku mester wòrdu kontrolá i asta mi ta bai asina leu pa bisa Konforme nos leinan penal, mester wak si tin artíkulonan di lei ku por ataká i pa kasonan asina pa e òrdu bin bèk. Òrdu tin ku bin bèk. No por ta asina ku un hende inosente den su ignoransia. bo ta mat'é i kobr'é kos ta ilegal. Ta bai un mensahe tambe pasobra tin un hende sintá den Fundashon Fiansa Popular komo e hende ku ta traha e dokumentonan ei, anto di fe digno e hende sa bon bon ku loke e ta hasi ku e hendenan ta ilegal pasobra e mes a papia. A yega ora ku bo tin ku stòp di papia i stòp di kometé pasobra ta yega un kaminda ku mester bisa mester tuma komo ta bisa bo mester tuma akshon kontra di hendenan ku ta hasi asina ku nos hendenan. Esei ta otro siman nos ta kontinuá ku e kontenido pasobra esei ta kla kaba anto nos ta sinta pa nos wak ken kua instansia di nos pais ta tuma e batuta pa sali na defensa di kòntròl di ilegalidat ku ta abusu anto ku ta empobresé nos hendenan. Bo por imaginá bo un hende ta kumpra un kas na aña diesnuebe 98 anto e ta kaba e tin ku pag'é den 20 aña anto e ta kaba di paga e kas na 2023 anto e ora ei numa nan ta outorisá pa un notario pasa e kas ofisialmente riba e hende su nòmber. Ke men, si entretanto un kos pasa bo, e ta bira mas difísil pa e famianan. Anto tur hende ku kumpra un kas, e ta na bo nòmber, solamente si bo no kumpli pagando e kas, e promé hende ku ta outorisá pa pa kita e kas òf pa eksigí su sèn, anto ora ei si bo no por paga e kas ta bira di dje bèk. Esei ta e bendedó. Pero den e kaso aki e hendenan no ta haña e kas na nan nòmber. Anto keda pendiente pasobra e asuntunan ei ta na un manera kruel i tristu hinká den otro. Tur gobièrnunan di turno, inkluso e gobièrnu aktual, parlamento no sa mes ki ta pasa den su pais, ta sinta, mira i no ta trata nunka di lesa un dokumento pa nan komprondé. Ku e nota aki, nos ta a bin yen pregunta via nos app ku ta loke nos a papia i splika kaba. Nos ta yama danki pa esnan ku ta sostené, danki ku ta bisa ku nan a haña e programa ta duna informashon ku por yuda nan, pero nos ta leu fei kaminda si, nos ta leu fei kla. Anto nos por bin kla ora nos tur kita e kultura di miedu, enfrentá otro komo ruman, sinta i forma un moketa pa por sali kontra abusunan di pais. Nos ta terminá e programa, anto otro siman nos lo bisa kiko ta e stapnan ku a wòrdu tumá i hasi. Masha danki pa boso sintonia, un felis anochi plasentero i te otro siman ku Dios su poder. Fundashon E Hende di un forma prodeo ta defendé interesnan di kasnan di pueblo. Gobièrnu pa bende i hür. Den un palabra, Fundashon E Hende ke salbaguardiá servisionan di bibienda na un manera hustu i korekto. Sintonisá pa bo tambe ta bon informá. Tur. djarason, di shetor pa ochor di anochi, aki na bo emisora Radio Delta 92.7. Un programa produsí pa Fundashon E Hende ku diferente invitadonan. Dirigí i presentá p'e defensor inkansabel pa hustisia sosial, señora Ardith Merienne Martha. Martha. Martha.